Tallinna Vesi kasutab kvaliteetse vee saamiseks uuenduslikke tehnoloogiaid. Kohalikud omavalitsused võivad investeerida veeettevõtetesse ja kui seda raha neil ei ole, siis on võimalik alati mõelda selle peale, et väliskapitali tuua. Linnahalli taga ootab vihtlema ja leili võtma uhijuus kogukonna saun. See algas tegelikult vajadusest saada käia saunas ja just puuküttega mere ääres. Tere õhtust, on reede 15. detsember eetris Tallinna uudised. Tallinna Vesi on esimene Põhjamaades ja Baltikumis, kes peseb oma veetorustike jääga. Aasta lõpul hakati reovee töötlusprotsessis tekivast gaasist ka elektrit tootma. Tallinna kvaliteetse vee taga on inimesed, uued tehnoloogiad ja investeeringud. Veemajandusse on paarikümne aastaga tehtud suuri investeeringuid. Kliimaministeeriumis kokku kutsutud veeteenuse juhtrühm peab 2025. aastaks välja selgitama, mil moel Eesti veemajanduse sektor ümber korraldada. Puhas joogivesi läheb maailmas üha enam hinda. Kui tahame, et kraanist ikkagi kvaliteetne vesi tuleb, siis on vaja veemajandusse ka investeerida. Euroopa Liidu vahendid ja toetused on drastiliselt vähenevas trendis. Samas sisendinnad ja investeeringute vajadused on tõusmas. Hinnatakse, et meil on kuni 1,5 miljardit vaja investeerida järgmise 12 aasta jooksul ja Euroopa Liidu asuleveo direktiiv võib seda veelgi suurendada. Tallinna vee kvaliteeti seatakse tervel Eestil eeskujuks. Pealinn saab veemajandusse investeerimisega hakkama, ent muretsema peab väiksemate omavalitsuste pärast. Me peame pigem mõtlema sellele, kuidas tulevikus saab hakkama muu Eesti eelkõige väiksemad piirkonnad, väiksemad veeettevõtted, kus suurtarbimist ei ole, kus on väga palju väike tarbijaid ja eelkõige hakkama siis tegelema nendega. Kohalikud omavalitsused võivad investeerida veeettevõtetesse. Ja kui seda raha neil ei ole, siis on võimalik alati mõelda selle peale, et väliskapitali tuua. Terviseametki seab veemajanduses eeskujuks pealinna. Tallinna pingutused on eeskujuks ja seda näitas selgelt kevadine Kuressaare veekriis. Siin kurusid Tallinna kogemused marjaks ära. Kuidas vett ilma kloorita vaid osooniga puhastada piisavalt, nii et saarlased saaks taas vett tarbida. Ja just sellist suurtemate ettevõtete teadmine, kuidas tervise ohutult vett käidelda, kuidas tagada selle puhtus on see, mida Tallinna Vesi saab ka tegelikult kogu Eestile pakkuda. Kvaliteetse joogivee taga on investeeringud varadesse. Vähem olulised pole inimesed ning uute tehnoloogiate juurutamine. Siingi on Tallinna Vesi esirinnas. Näiteks täna Tallinna Vesi on esimene Baltikumis, esimene Põhjamaades, kes peseb oma veetorustike jääga. See on täitsa uue laadne tehnoloogia, mida me nüüd juba aasta aega kasutame Tallinnas. Selle aasta lõpus hakkasime ka tootma nüüd reovee protsessis tekkiva gaasist elektrit ja seda elektrit kasutame oma territooriumil, siis reopuhastusjaamas. Veereformiga seotud osapooled kinnitavad koostöövalmidust reformiplaaniga edasi minna. Nagu juba traditsiooniks saanud, kuulutab Tallinna lastekodu enne jõulupühi välja aasta töötaja, kes on lõppeval aastal millegi erilisega silma paistnud ja meelde jäänud. Kes on sel korral Tallinna lastekodu aasta töötaja, kohe saame teada. Aastatöötaja laureaadid ning nominendid valitakse kolleegide poolt esitatud kandidaatide seast. Sel aastal sai aastatöötaja tiitli asendushooldusteenuse üksuse juht Elo Anne Kalev. Kui teie murdute, kes teid kokku paneb? No ma arvan, et meie töötajad on ikkagi niivõrd palju targad ja empaatilised, nad oskavad ennast ka ise aidata, aga toetav meeskond on see, mis toob sära silmadesse ja naeru näole ja üheskoos saadakse ikka nendest keerulistest hetkedest üle. Ja võib-olla ma tahaks siia juurde lisada, et meil on ka ju linna poolt, eks ju supervisioonid, samamoodi läbi sotsiaalkindlustusameti, aga kui vaadata ka seda, et mis vanuses lapsed meile tulevad, siis enamasti nad tulevad ju vara teismeeas ja kui mõelda selle peale, et mis on teismee ja arenguline eesmärk, eks ju eemalduda perekonnast, et siis nüüd hakata siin seda uut peret looma, loomulikult see ei ole lihtne, kuid jällegi, kui meie töötaja saab kontakti selle lapse ja noorega, siis tegelikult kontakt on ju see, mis parandab. On äärmiselt oluline tunnustada ning pigem rohkem isegi märgata neid inimesi meie ümber, kes igapäevaselt pühendunult teevad oma tööd nendega, kes meie seas kõige haavatavamad. Nendeks on lapsed ja noored.
kes on siis jäänud ilma oma perest, jäänud vanemliku hooleta või jäänud ilma ema või isa armastusest, mis on lapse jaoks kõige olulisem siin maailmas. Lapse maailm ongi tema pere ja tema vanemad. Ja muidugi, kui lapsel vanemaid ei ole, pere ei ole, siis läheb see maailm katki. Ja need inimesed panevad seda maailma kokku taas. Et see on väga tänuväärne, väga raske töö. Mul on hea meel, et täna said nad tunnustusi kätte. Saun ja saunas käimine käib Eestiga kokku nagu leib võiga. Päris õiges saunas käimise võimalused on Tallinnas seni piiratud olnud, aga tänasest rõõmustab kõiki linlasi Tallinna teine avalik kogukonnasaun Linnahalli kõrval. Ja meil on nüüd Tallinnas siin samas mere ääres selline uus ruum ja meie asi on seda luua ja hoida. Palju erinevaid unistusi, mis on kokku saanud selle sauna loomise näol. Ja Tallinnas tegelikult sellist kohta ei ole, et on palju tunnisaunu, aga ei ole selliseid saunu, kus sa võib-olla saad nii-öelda lihtsalt sisse jalutada ja ka teiste linnakodanike ja saunaentusiastidega olla üksi, aga ka koos. Kuigi Tallinna teine kogukonnasaun asub logisaun kohe mere ääres Linnahalli kõrval. Eriliseks teeb selle puuküttega võimas keris, mis on toodud meile siia Soomest. Sauna avamiseks oli keris soe ja ootas esimesi külalisi. Meie tuleme kolleegidega samuti täna kella 5 tagasi. Väga äge, väga äge. No, mulle ikka saun meeldib. Ma arvan, et saun on minu jaoks päris oluline asi ja loodame, et ka selle logisaunaga saab veelgi olulisemaks. Teistel peal meie on väga suur ootus just sellise sauna järgi, mis on lihtsalt hea. Sest mul on Tallinnas tegelikult puudus olnud sellisest kohast, kuhu ma saan ka terve perega tulla näiteks. Või lähed spaasse, seal on ju kuidagi väike lahus. Tulge palun, need nädalavahetuseti, reedest pühapäevani. Nädalavahetusel on taas oodata Tallinna eri paigus mitmekesist pühade programmi. Laupäeval algusega kell 12 oodatakse mustamäelasi Männi parki suurele jõululaadale. Pühapäeval kell 17 saab aga Kaarli kirikus kuulata Mustamäe jõulukontserti, kus peaesinejaks Uku Suviste. Laupäeval on avatud ka jõulumaa Vanakalamaja väljakul, lisaks tähistatakse pühapäeval 3. adventi Põhja-Tallinna jõulumaalt Stroomi rannapargis. Pühapäeval kell 12 avab aga uksed selle aasta viimane Pirita jõulumaa ning sel korral ootab jõulutaat päkkapikkudega Pirita kloostri seinte vahele. Õhtul kell 19 esineb jõulukontserdil Laura Põldvere. Pühapäeval toimub jõululaat ka Kristiines Löövenruu pargis ning Raekoja platsi jõuluturul annavad pühapäeval 3. adventi puhul kell 14.15 kontserdi Birgit Sarrap ning Mihkel Matiisen. Enese täiendamine, uute teadmiste kogumine ja hobitegevused on miski, mis ei tohiks tavaelust kunagi kaduda. Tallinna Rahva Ülikoolis saab kõige sellega tegeleda. Tallinna Rahva Ülikool on avanud registreerimise uue aasta kursustele. Uute tulijatena üllatavad näiteks naiste jõustav enesekaitse, suguvõsauuringud, teadveloleku ehk mindfulness kursus, nullkulu ehk zero waste kokkamine ja kodune esmaabi. Kindlasti ei puudu aga läbi aegade populaarsemad kursused, nagu näiteks kokkandus. Tere, mul on hea meeld, et siin kõiki näha. Mina olen Liia Virkus. No täna on mul minu lemmiktordid, selline puhas klassika, et on räsupea, Brita tort ja siis on üks hästi vahva laimi toorjuustu tort, mis on selline hapukas ja hästi mõnus. Hästi kerge teha, ei küpseta, ei tarreta. Kas see on üks teie populaarsemaid kursuseid? On. See on vist esimesest hooajast saate olnud iga kevad ja sügis. Ja ma ei ole ausalt öeldes, et keskkoolis saadik küpsetanud. Nii et ma ei ole teinud ühtegi kooki nendes. Seda laimi kooki ma olen hästi palju teinud. Jaa, teiste kookidega mul on palju söömiskogemust, aga tahaks teha ka. Nüüd tulevad uuest hooajast tulevad sellised kodused toidud. Ühesõnaga, millest iganes? Rahva Ülikoolis toimub aastas ligi 300 kursust ja pea 3000 osalejat saavad targemaks, sest iga üks saab valida endale sobivaima õppiampsu.
Soome teadlased on isegi uurinud, et rahvaülikoolis käijad on tervemad inimesed. Meil on alati koolitused, mida me nii-öelda jätkame või kordame, et mis on nagu vana klassika ja kuhu inimesed alati armastavad tulla. Et kindlasti on kokanduskursused, käsitöö- ja kunstivaldkonna kursused, joonistamine, maalimine. Et võib-olla tooks just välja, et kokanduse kursuste puhul peaks kindlasti kiirustama, sest et need saavad päris ruttu täis ja on hästi populaarsed. Võib-olla mõnede kursuste puhul isegi see täitumine on päevadega. Jõuluteelsel ajal tasub kindlasti vaadata Rahvaülikooli kodulehele, et oma lähedasele just ideaalne jõulukink valida. Võib-olla on selleks põnev ja uus nullkulu ehk Zero Waste kursus. Väga lihtsalt kirjeldades on see siis seotud sellega, et kuidas valmistada köögis toitu niimoodi, et ei jääks üldse jäätmeid, et kõik toidukulu saaks ära kulutatud. Homme möödub 100 aastat Kaarli kiriku oreli sisse õnnistamisest. Sel puhul toimub kirikus oreli kontsert, kus kõlab sajanditagune muusika. Kontsertil teeb kaasa ka Eesti rahvusmeeskoor. Kaarli kirikut nähti noores Eesti Vabariigis riigi peakirikuna. 83 registri ja 5200 vilega on Valkeri orel tänaseni meie suurim ning Baltikumis kolmas. Pilide kuningas on hea kõlaga. Ta on ehitatud täpselt sellesse ruumi, mis on minu mõelest tema üks niisugune suur pluss, et ta ei ole tehtud ringi ühestki vanast instrumentist, kuigi tihti peale ka nii saavutatakse häid tulemusi. Aga see on võetud konkreetselt selle ruumi jaoks, planeeritud, ehitatud. Omsel kontserdil musitsiirib Läti organist Aigars Reinis. My impressions are very good. Here is very nice church here. Very good acoustic for organs. That is important. I think will be very interesting. To learn this organ. Kava on inspireeritud sellest, mis toimus Kaarli kirikus sajand tagasi. Organist Aigars Reinis esitab Läti koorijuhi Alfred Skalninši teoseid. Tavalugu on Bachi Toccata D-moll, mis on väga kuulus oreli lugu, peaaegu kõik maailmas tunnevad seda. Ja seda mängiti ka 100 aastat tagasi. Skalninš oli 100 aastat tagasi kutsutud selle oreli vastuvõtmise komisjoni. Tema oli tollase organisti Mihkel Lüüdigiga tuttav Peterburi õppimise ajast. Kontserdi keskmes on Volkeri orel. Esinejad on uued ning kuuleb ka uusi muusikateoseid. Kaasa teeb Eesti rahvusmeeskoor. Me proovisime ikkagi teha lähtuda sellest, mis toimus 100 aastat tagasi siin Kaarli kirikus ja võtsime mudeliks selle kontserdi kava ja siis tegime sellise samalaadse, aga loomulikult lisasime uut muusikat, seal hulgas ka esiettekanne ja tänapäeva heliloojate teosed. Korraldajate poolt kuuluvad erilised tänusõnad Tallinna linnale. Ilmaprognoos näeb ette suuri muutusi. Laupäeval soojeneb ilm öiselt 10 miinuskraadilt päeval 5 plusskraadini. Milline ilm on nädalavahetusel aga Tallinnas? Kohe vaatame. Laupäeva öösel on pilves ilm, aegajalt sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Päeval on pilves ilm, pärast lõunal hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur läheb plussi, sooja lubatakse kuni +3 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves ilm ja sajab enamasti vihma. Õhutemperatuur on kuni +3 kraadi. Pühapäeva enne lõunal on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, õhtupoolikul võib vihma sadada. Sooja on +2 kuni +4 kraadi. Esmaspäeva öösel pilvisus hõreneb, õhutemperatuur püsib +1/2. Päeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja on 0 kuni +2 kraadi. Tänaseks Tallinna uudistest kõik. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Aga kel soovi jõuab veel Haaberstisse Õismäe tiigiäärde talve kontserdile, kus kohe-kohe on lavale astumas kunagine staar Hispaaniast, ansambel Bakkara. Kohtumiseni uuel nädalal. Hello, I am Helen from Bakkara. Hello, and I am Christina from Bakkara. And we are coming to Estonia on the 15th of December. To perform in Tallinn. Haversti Talvetral Party in Estonia. Many kisses.